Ini penting saya sampaikan, tapi jangan diambil dasar hukum. Tapi penting sekali. Iya ko de tulle maggere sapi, siddi messangi siddi, tamaki tujuh bagian. Iya ko de tulle bembe telli, iya ko de tulle bembe, yang penting engka aga-aga tagere, mappaddaraki demi mendekatkan diri kepada Allah. Tapi itu bukan syariat kurban. Tania syariat kurban, tapi sebagai taqarruban ilallah. Iyaro karobae, wedding siddi saping, siddi tau. Wedding to 10 saping, siddi tau. Wedding to 50 saping, siddi tau. Apa paje iya? Nahakikaika. Engka to, maga hukunna ro karoba stasna depa nihakikai? Iya naje mega tau salangi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala zalika minas syahidin wasyakirin, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, pengajiatta iya wettuewe iyanaritu berkaitan tentang masalah kurban. Jadi, saya minta kemarin ke panitia supaya pembahasan kita yang malam ini berkaitan sibawa masalah karoba. Nasaba ini yang dekat. Sitongenna, iya ko melo i lai khususkan karoba, tapi narekko meloki secara umum amalan di bulan Zulhijjah. Nasaba sisala tu. Iyaro karobae salah satu amalan di bulan Zulhijjah. Iya ko amalan di bulan Zulhijjah, tania karoba bawang. Iya nattamaini uleng Zulhijjah, na anjurkangngi tau panritata berdasarkan haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan ayat, "Walayalin asr." Jadi, 10 hari pertama itu yang dimaksud adalah 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Aga makanja ipigau ko tamai uleng Zulhijjah, makkeda Nabitta, degaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, semakin dirindukan oleh Allah kecuali amalan yang dilaksanakan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Jadi, misalna, deto nakkeda tau panritae mesti makkoe makkedami, engka malai sempajang sunna, ipegei sempajang sunnata, engka to mappuasangngi, terutama nanti itu bulan 9 Zulhijjah, hari Arafah. Ko keserana Zulhijjah, puasaki, sunnakangngi mappuasa. Sitongenna puasa ko tu dena siesso, tellungesso. 8, 9, 10 Zulhijjah. Ka iyaro 10-na Zulhijjah, esso alleppereng Idul Adha. Iyaro aserana Zulhijjah, itu hari Arafah. Iyaro aruwana Zulhijjah, magi 8 Zulhijjah, nasaba iyaro alena pangulutta Nabi Ibrahim, wettunna ipannippi makkaro, isuro makkarobangngi anakna, mimpinya itu di malam kedelapan. Iyanaro mpai ipannippi jolo, tapi dena yakin, makkeda parenta Puang tongemmuga iye. Maje nengka anakku isuro ka gerei. Iya ko parenta Puang, de to nataliwa-liwa. Makkiro. Sehingga dia ragu. Ah, nanti malam berikutnya bermimpi lagi. Ah, nanti ketiganya itu baru yakin betul, makkeda parenta Puang. Ah, makanya di 8, 9, dan 10 itu sitongenna masero lebbi narekko to mappuasa. Tapi iyako de tulle malai iyaro dutellue, siddina, okko naserana. Makkeda wasa de nawedding mappuasa tekko solleppereng, cocok ni. Makanya nasunnakengngi Nabitta, de nato manre, natolo malleppe. Nasaba itu sama dengan puasa satu hari. Nah, iyanatu ampai ko Idul Adhai, aja mo tanre subuh. Aja mi tanre, aja tinung, talo malleppe, polepi malleppe, nappaki manre. Itu disunnahkan. Karena itu terhitung satu hari puasa. Tapuasati matu ko serana, apa iyaro 9 Zulhijjah, puasa Arafah, kebetulan wukuf orang di Arafah. Padilana iyatu puasae, 2 taung dosa nasussu. Dosata sitaung labe'e sibawa sitaung mangoloe. Jadi itu puasa Arafah itu. Jadi jarang tu engka amalan mulle sussu dosa 2 taung. Itu jarang. Iya, makanya taggangkuliangengi, tapuasangi ero. Puasa Arafah itu. Kemudian di 10 Zulhijjah nanti masuk. Iya ko mannessaki melo makkaroba, mannessapi ye. Iya ko depa na manessa de to nakenna laleng. Iya ko mannessaki melo makkaroba, ada ulama yang menganggap bahwa itu memang orangnya, engka to makkeda sapingnge melo ipake makkaroba. Aja tattobba, aja to takkellu. Jadi iya ko meki makkellu, meki mattobba, akkellu memang ni sebelum tama uleng Zulhijjah. Kaita memang ni makkeda dua ngasso melo natama uleng Zulhijjah, kellu atau bani. Ya, kelluki. Tapi sebenarnya itu disunnahkan. Nasaba magai? Makkeda wita penjelasanna ko kitae, karena itu berdasarkan hadis Nabi. Makkeda Nabitta nasaba iyaro lanro alemu melo isaksikangi karobana. Nah, melo isaksikan. Jadi manessapi, yami ko de nannessa ya de to. Kemudian, iyaro karobae kan hari Lebaran, 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, dan 13 Zulhijjah. Disebut tiga hari tasyrik. Tapi iya 13e, engkana tu de nasapaka. Nasaba engka makkeda hari tasyrik itu sampai 12, de nadapi 13. Gangkami 12. Jaji gangkami dua ngesso purana malleppe tauwe, sudah habis hari tasyrik. Engka tu penjelasan itu. Ada yang mengatakan sampai tiga hari setelahnya. Makanya ulama itu yang lebih kuat nambil hari Lebaran tambah 2 hari. Apa iya ko tambah 3 hari, 13, engkana makkeda tidak. Jadi dua pendapat itu. Tapi yang pasti itu hari Lebaran 2 hari setelahnya. Nah, kemudian parenta na manessa ayatna, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Di situ, "Fasalli li rabbika wanhar." Wanhar itu fi'il amr, perintah. Ah, iya ko parenta, wedding mubah, wedding sunnah, wedding wajib. Tellu kedudukanna. Jaji itu parenta ko Korangnge de nasalamana wajib, de. Engka wedding mubah. Kega na parenta mubah? "Wa kulu wasyrabu," makan dan minum. Itu mubah. Parenta ro? Yang kedua parenta sunnah, seperti perintah menikah. Suruh te botting. Itu sunnah. Tania wajib. Kemudian yang ketiga, masuk perintah wajib seperti perintah sholat. "Aqimi sholat wa atu zakah." Itu wajib. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Ah, makanya perintah kurban, nasaba di situ wanhar, engka makkeda wajib, niga makkeda? Pangulutta Abu Hanifah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karobae wajib, berarti pendapatna pangulutta Abu Hanifah. Nasaba engka to haddese'na Nabitta, makkeda iya ko engka tau nadapi wettu akkaroba, na de nakkaroba na mampu mo, maka Aja musuro iyatu tauwe maddepperi masigi'na Puang Allah Ta'ala. Falam yaqrabanna musallana, suroi mabela pole masigi. Jaji, iya ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, podangi aja na nalao masigi. Na bela bawang no iko. Onro ceccana nabitta tau de na mampu, tau mampu e makkaroba, na de nakkaroba. Kemudian, ini pembahasannya ini ko di pokoknya. Iyaro karobae wedding siddi saping, siddi tau. Wedding to 10 saping, siddi tau. Wedding to 50 saping, siddi tau. Tapahang ya? Engka standar minimalna, tapi tidak ada standar maksimal. Jadi, minimalna satu ekor kambing untuk satu orang dan bisa satu keluarga. Tapi ciddi mi tama asenna. Untuk satu ekor sapi, wedding ciddi tau, wedding to pitu tau. Maksimalnya tujuh orang, minimalnya. Dena nawedding yamanero. Dena wedding makkeda arua tau, dena wedding. Tette mi pitu aseng tama. Tapi wedding ciddi saping, ciddi mi tau. Misalna engka pada, aga asenna, pakkampi saping. 100 sapinna. Nasa meka makkaroba ciddi saping umesseng. Itu tidak masalah. Magai, karena kurban itu standar minimalnya mi. Makkeda tassiddi sapi wedding pitu tau, tau de na mampu. Idi tau sogi aja to palo taccilli okoro pitu-pitu tau. Aja. Iya, mega tu tu. Ya. Jadi standar minimalnya itu. Makanya Nabi Ibrahim itu maggere sapi siaga? 1000 bembe, 100 unta nakkarobang. Engka naga tau pasetangeng ko makkaroba. Iyaro. Jadi, ini penting sampaikan ya. Makanya standarnya begitu. Engka to biasa makaleleang. Makie. Naseng iya taungnge lakkaiku. Tau peameng iya si. Makkiro di? De to gaga koe. Naseng siselleki. Iya kiya aja. Tarubai. Iya taungnge lakkaiku, tau pemeng sibawaki. Berarti dua ni tau pemeng. Makkeda de apu ni rulle, magampang. Lakkai tabanna tapatama. Aseng. Iyaro lakkaitta matu, ko melo'i makkaroba, naniakenni. Makkeda, "Iya karobaku untuk aleku, istri, dan anak-anakku." Nah, iya lakkaitta itu kedudukannya sunnah ainiyah. Sedangkan untuk istri dan anak-anaknya itu sunnah kifayah namanya. Gugur i nasaba diikutkan sama suaminya. Tapahani? Jadi aja natakkeda, melo tokka tamaseng, de namarigaga. Ko engka dan mampu. Tapi ya ko de, cidimi, aja natakkeda siselleki de, lakkaitta bawanna. Aledana paccioki okko ri lalenna. Kecuali engka tinja'ta, mesti makkarobaki. Ko engka tinja'. Pak Mandari to tu makkunrai ka tinja'-tinja'. De to gaga ko Mandari ka tinja'-tinja'. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi iya ko makkarobaki, na ciddimi tau mampu, ciddimi okkoro satu bagian saja, lakkaitta na tapatama. Tapoda bani lakkaitta, makkeda niakanni untuk istri dan anak-anak. Iya ko lima anakna, ciddi bainena, sibawa alena, kan pitu tau to, tapi ciddi nia settama. Tetap dihukumi satu dan semua dapat pahala kurban. Demi napada. De napada. Nasaba satu sunnah ainiyahnya, satu sunnah kifayah. Iya, dena pada kedudukan. Engka to makkutana naseng, de apa paje iya, nahakikaika. Engka to, maga hukunna ro karoba stasna depa ni hakikai? Iyana je mega tau sala-salangnge. Iyaro akikae cicemmi seumur hidup. Hah? Jadi iya tu akikae sunnahnya sekali saja seumur hidup. Iya karobae tau-tau. Wa mega to tu tau naseng, makkiko na jolo, tau pe mangiya si, ako mate. Ako mate. Gak ada ni jamin to. Makanya paccio bawani. Untuk yang belum diakika, iya ko engka dita, genna tapake makkaroba. Akkaroba bani jolo. Apa iyaro akika de natarika. Iyami karobae mutlak harus di bulan Zulhijjah 10, 11, 12, dan 13. Okkomiro, iya naliweng iyaro, taniana karoba. Makanya ko meloki hakikai, palio banjo hakikai, makkeda makkaroba bana jolo. Pura pi matu, laba pi matu nangka anakta tapabbotting, allini saping, nappa tagere, taniakangi gere akikah, nappa tanre mappabbotting, jaji. Aja motoki okko allonna sapingnge makkeda akikana ambo na bottingnge. Aja mo, betul. Ini akka bawani, pada bani pagere. Makkeda depa je tu ni hakikaika. Paccubanna ako tu he. Suro anu bani, gere akika ni tu. Nappa tanre mappabbotting. Jaji, lette bola baru ki na maggere bembe ki. Tagere di bembe e, niakangi untuk potongan akika, untuk aleta, nappa tanre lette bola baru. Dena marigaga. De tona mutlak maka harus pa yakkibuareng undangan, diundang kepada semua masyarakat Pasetangan untuk datang dalam rangka acara akikah. De to. Itu aja nah, de to nani tappa ulua naga. De to. Ini kama hake kakamasi anak de gondolo patu tau. De to. Jadi, ya tapang ya. Jadi iyaro akikah disunnahkan sekali seumur hidup, sedangkan akikah disunnahkan setiap tahun. Paham ya? Jadi makkeda, "Weh, me abu ka sedding passamangi magampang. Ko meki mappassamang, talai dua aseng. Okko tu sapingnge. Talai dua aseng. Tapi tapodangi pui mappagere, makkeda ciddi bagian untuk akikah, ciddi bagian untuk karoba." Wedding, iyami ko de nulle Ibu Imam makkeda pekko sia nia'na iya sigaru-garu. Mapeddiul. Pak biasa to timange pusing nasa, aga na nia'na. Poda banni makkeda iye karobana iyanu. Iya akikana iyanu. Selesai. Wakira, jadi wedding. Aja na tamala saulu makkeda, alai dua bagian, makkeda ciddi bagian nasaba napalaba pangulutta Imam Syafi'i, wedding mahakeka tauwe dengan mengambil satu bagian dalam satu ekor sapi yang nilainya tujuh orang. Bara'na meki mahakeka, na de taggere bembe, okkoki paggere sapingnge lao, na de tulle melli siddi saping. Ciddimi bagian tau melo mala, tasuro teggere akikai, nappa tala siddi bagian. Itu boleh. Makanya dari situ ulama membolehkan bahwa ya ko maggerei matu te podangi, alenga dua aseng. Satu masuk akikah, satu masuk kurban. Magampang. Siaga je nawaja te ko pasetangan bapa lima sempo? 2 juta 300. 2 juta. Gen ada pimo umuruna. Aja lalo na pabbalu sapingnge mitala ukurang. Meka mami mappalaku, makkeda engka na adikna. Hati-hati. Iya ko iya lebbi remmui sisala 300 e sebbu daripada de nessa. Iya. Hati-hati ki. Iya. Apa iya ko tagere na de nadapi umuru'na, sapaka ulama fikih de nessa karobana. Siaga umuru'na? 2 taung. Iya. Jadi hati-hati aja takkadengka na adikna, iya tu adikna sapingnge magampang. Iya. Makanya, hati-hati, perlu ki hati-hati di kurban ini. Iya. Jadi aja takkada malampe ni tanru'na, tania riala dasar. Iya. Jadi ko iya lebbi mi ko maraja-raja, Makanya sitongenna, iya di tau mampu-mampu e. Aja na takkeda, bagi pitui. Aja na, tamessengi. Tamessengi. Engka dua tellu ya tau mampu-mampu ro wisseng. Maderri nabage 12 karobana. 12 sapi nagere, maggere tu ko Sengkang, maggere tu ko Bone, maggere tu ko kamponna, maggere tu ko Kalimantan, maggere tu ko Pangkep, maggere tu ko Maros. Iya kadang ke keluargana koro nakiringeng sapinna kadalliang sapi siddi ko tu. Jaji natala makkoro. Iyaro tau mampu e. De namarigaga. Jaji de to na mutlak patu makkeda ko ki riolona sapingnge tetto makona paigere, de. Iya ko sunna kurban, idi gere i sapi karobata. Sikanja-kanjana. Idi gere. Tapi iya ko sala-salangi pekoni. Mito-mito. Ah, iya natu ampai imangnge isuro. Apa imangnge pura naggurui. Iya miko makkedaki namoje imangnge wita de to namajetta. Loni makkutana. Loni makkutana, makkeda aga ibaca. To? Magampang tapabbicara gini. Magampang motu. Iye untuk karobaku, aleku. Tatarimai po karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Iya, iya ko makkeda malampe ladde tu de maka sibekko akkeda bani, karobaku sakeluarga. Gereni. Ini kan makkiro. Tapi maderri mega tau mitau maggere. Nah, iyanatu nisuro tauwe. Ah, makanya biasa iya tu ya, Pak, de metowani, woki pasanna de ulle mapala maneng. Ko apalagi ko genna ni asera 10 saping, suro kirang asenna. Iya. Jadi lo doangengngi nappa ibaca, tacciddi-ciddi. Ipangoloi, pangoloi jolo hajja'na tauwe. Pura iyaro matu, nappa ibaca bacana magere, nappa igere. Selesai. Makanja kongkai hadere punana, tapi de to namutlak engka hadere. Apa pada ero nako makkeda okki Kalimantan monro, nappa magoro magere ko Bone, memang matampa pesawat lao Bone. Cappu 4 juta. Iya ko PP 2 juta, na ciddi atu sapi. Neka makkiro. Jadi itu namutlak, apalagi makkokkoe kan manyameng kasiasa video call. Pura bani kada syuting banna ko tu ko mugere. Kan makkiro. Bisa. Magi na makanja ko irite, makanja ko to hadere. Nasaba iya ko melo inagere tauwe, makanja wettu tiunrui millau doang. Ah, ko napalenna ni Pu Ima pisono ku yawana lo, tapi jarang itu. Jarang engka paggere taro pisono ku yawana lona sapingnge di. Jarang, palenna iyo koro. Itu sebenarnya paling bagus. Palenna iyo koro yawana. De to na mutlak. Makanya mako engka mi anunna Nabitta makkeda biasa sahabat aga nataro koro jolo napalenna. Nasaba itu tempat sapi tidak melihat sembelihan. De nita pisoe. Aja na tuli yaseng ku yolona, ah, sakit sija. Ripungi. Ni aja nattengi Nabitta, iselengi olokolo'e. Termasuk ko to maggere na to namega-ega sapingnge gere, aja na ipatetto sapingnge ko sideppena nappa igere ko sideppena. Nattengi Nabitta. Itu menjaga perasaannya. Ko sapingnge lala-lala matanna makko mite sibanna igere, oh, itu pasti malaira tu ko pura, iyanatu natteattui Nabitta memang. Karena itu menyiksa binatang. Iyanaro sitonganna yaseng gere akkadua. Pak depa ni gere ni selengi. Nah. De to gaga ko biasa di. Gitu. Iya. Aja tausahakangi ta pabela-belai cedde. Iya ko wedding engka tau tattona de nitai, na tattona korotai lawai, nagere iyaro ne. Ka biasa makkitu. Yo poko ya biasa ko pondok, biasa suro kada ripu manasiseng jolo. Ripu maneng, aya ko sera, ripu maneng ya sera. Pura maneng pi muripu nappa gere tacidi-cidi. Manyameng. Saba iya ko engka igere nappa engka lala matanna tuli mattiro ni makko, mangaru ni mate tu. Iyo poko pura maneng narippu nappa igere dega persoalan. Nah, itu anunya. Itu. Jadi itu penting. Jadi iya. Dan saya sering sampaikan, ya di tugas paggere memang alli memang ni. Saya kemarin pesan, sekarang agak murah. Iya tu makkokkoe masempo ladde ni bangku paggere, mungkin karena sudah banyak yang pakai sehingga itu agak murah. Engka 400 mani sebbu. Ada kayak Waldemer itu kan 400 ribu. Yang Turki itu kan banyak. Ya ko bangkung Turki itu asera merek. Ko Turki. Jadi engka tu cak garpu e. Iya. Masempo mani tu makkokkoe. Ada yang 300-an, ada 300.000. Itu sudah pabrikan, tapi aja taharapi pada bangkutta idi makkeda engka wanuanna kadega, palastik mi pabbukuna. Gitu. Tapi itu tajam. Iya, matareng. Ya ko ni tete pisau dapureng mi. Tapi ko ipake maggere itu luar biasa, Pak. Iya. Iya. Jadi makatareng tu. Jadi ya masempo ke ko pasetanga misalnya tai metellian ni mange. Di masigi na ipake. Iya, alhamdulillah kena pake mange, tapi ko pajai mata palettei. Jadi ko makkedaki ale bawang ni, selesai. Jadi itu kuncinya. Jadi usahakangi iyaro ko makkarobaki matu, iyaronna pisoe tataroi matareng, nasaba itu supaya de'na tersiksa olokoloe. Kemudian, iyonna penting tu sampaikangi. Iya ko karoba dua rupa mitu. Engka karoba tinja, engka karoba biasa. Iya ko karoba tinja, engka tau panrita jumhur, walaupun nanti ada yang tidak mengatakan boleh dimakan. Jumhur ulama mengatakan tidak boleh dimakan yang berkurban. Bara'na idi mattinja, nappa makkarobaki, de nawedding tanre daginna iyaro. Mesti tabbagiangeng maneng. Kecuali purani tabbagiang, nalaoki massiara koro bolana tauwe na iyaro napalennakengngi, itu sudah halal. Nasaba lenni kedudukanna. Iyami ko majjanciki, makkeda tini lo bolamu, menasi matu ko lo manre okko tu, masalah itu. Iya. Jatuh sih. Itu deh. Iya, jadi kurban. Kemudian, wedding ga yakkaroba tau matewe? De nawedding. Madosaki ko takkarobangi tau mateta. Iya ko makkeda wedding ga makkaroba untuk tau matewe, wedding. Mangka tau mate me yakkarobang, sapi me ati yakkarobang. Pakanjaki cedde bicara ogi e, bicara ogi ka e. Jadi aja takkarobangi tau mateta, bembe e nasiba sapinge takkarobang. Gitu toh. Iya. Makkeda wedding ga makkarobaki untuk tau mateta, boleh. Imam Syafi'i mengatakan, kalau ada nas, ada wasiat. Selain Syafi'i, itu tidak. Iya ko meki paccioi wedding. Wedding pasigaru tau tuo itu. Pak mega to tu tau manu karoba nase, aduh, me sigaru koro. Bahkan ada ulama di kitab itu mengatakan, mestinya kurban untuk orang yang meninggal aja namessa to mate. Baiknya dicampur. Iya. Pak engka to tu tau de na mesigaru. Asa ya dia melo koro, to mate. Tidak. Yang sampai itu pahalanya. Ini ke bammi. Saya itu setiap tahun buka kurban untuk yang diadukan untuk orang meninggal. Saya buka itu tahun ini juga. Jadi usahakan nih. Ko makkarobaki untuk orang meninggal, silakan. Indo ambo tameta patama, silakan. Tauki asenna. Itu boleh. Nasaba kenri mala dasar. Iya na mega pendapat je. Makkeda Nabitta, iya ko makkaroba Nabitta. Haza min Muhammad wa ali Muhammad wa ummati Muhammad. Dengar. Iya karobae untukku. Haza min Muhammad wa ali Muhammad, dan keluargaku. Nah, pada waktu itu keluarga Nabi itu banyak, termasuk Khadijah istrinya yang sudah wafat. Iyanaro makkeda wedding maccio, paccio untuk keluarga. Bahkan dikhususkan untuk orang meninggal, itu boleh. Silakan. Jadi, ini penting tentang masalah kurban orang yang meninggal. Iya ko asenna tau matewe ipatama, menurut sebagian besar ulama, itu mesti disedekahkan. Pada mui konna ko karoba tinja, sirupami bagena, sedekami. Pasidekkami. Ko karoba tinja, disedekahkan semua. Iya ko karoba untuk orang meninggal juga begitu. Kecuali engka carana napa narubai. Asenna tau tuwe napatama, tapi naniakangi pahalana lokko tau matewe, itu boleh diambil sepertiga. Biasa kan engka makkoro. Anakna napatama aseng, kedai ko nak karobamu niakanni untuk nenekmu almarhum. Biasa ada begitu. Iya. Jadi, usahakan. Kemudian, de nawedding, ya, de nawedding ibalu balulanna sapingnge atau bembe'e, iyatu yakkarobangnge ri sesena tau makkarobai. Ndak boleh. Itu diharamkan. Makkeda wae monro bangi tu balulanna, jolo-jolo. Tau tamae makkaroba de nawedding nabalu balulanna sapinna. Tapi iya ko talengngi tauwe, na iyaro tauwe malengngi balui, de nakennai laleng idi. Tapahanni? Biasana niga malai balulanna sapingnge koe? Pajjamae. Engka to masalah tu. Nabagian ruai daginna. Pitu untuk tau tamae makkaroba, siddi bagian untuk pangapae, salah to iya tu. Salah to iya tu. Tu ndak boleh. Mestinya tabagi pitu i jolo, purapi tabagi pitu, tapodangngi iyaro tau tamae makkaroba memang. Makkeda iye tabe, tausahakangngi nengka wedding tassidekka lokko pajjamae. Apa melo bawammi idi tettong. Ha? Alena mani malengi makkeda iya, lengi, lengi. De, aja tabagi ruai. Bagi pitu bawanni. Saya itu kalau kurban, Pak, itu wanti-wanti sekali. Biasa kan napoda gurutta. Iya ko melo ko passukku-sukkui karobana tauwe na, bagi pitu i sapingnge, mallolongeng maneng sapi siddi tau. Kega yaseng? Buku rusu'na bagi pitu. Aje ataunna, daging kaki kanan bagi tujuh. Daging kaki kiri bagi tujuh. Juku hasna bagi pitu. Atena bagi pitu. Baona bagi pitu. Bagi pitu maneng. Jadi sininna rotae pitue mendapatkan potongan sapi secara utuh. Makkomoro bateta? Dena. Namaka gampang, iya naleggana aje riolona, tasesse'ni daginna, nappa tabage pitu. Lega aje kirinna, tasesse daginna bage pitu si, tatala memenni. Lega si matu aje monrinna, panna taleggai daginna tabage pitu si, juku hasna, ilala sibai saliweng, bage pitu manengngi, atena ira ina tabbage pitu, supaya semua satu bagian utuh mendapatkan, aje riolo, aje monri, kiri, kanan, juku has, semua dapat. Makkotoro bukunna, de to nakkeda mutlak. Ajena tasidde bage pitu de, yang penting mallolongengngi buku aje, mallolongengngi buku arusu, mallolongengngi buku lekka. Itu bagi tujuh, makanya tu bagi namano. Maka gampang, ya ko melo muki masarai. Miki sassebai pasipulu napa makkeda lo ditimbangi, oh, dena, angkana mamma sattu. Mala juku has 5 kilo dena. 5 kilo. Ah, makanya hati-hati ki di pabbage, pabbage itu mati tanah itu. Iya. Ini penting saya sampaikan ini. Jadi aja na sembarang tan, de na pada ko bembe, kacciddi miaseng. Manyameng. Iya na bembe pacciddi miaseng idi mani, meki male makkeda ba mia mewala napa tabage ko purai. Selesai. Tapi ako saping berat karena pitu ki tamo koro. Nah. Ini ya, jadi pesan memang nih. Kemudian, wedding ga mabbenni, wedding. Yang penting mega mui tau makkaroba ko tu kampongnge sibawa bagiatta mo. Makkeda wedding ga makkeda maggereki esso baja pi nia bagiang, wedding. Yang penting pura taniakangngi melo mabbagiangngi, na de tasempa, tapabbiring jo, baja pi tabbagiangngi, sangadi pi tabbagiangngi, de na marigaga. Makkiro, tapi iya ko karoba sunnahnya dibagikan dalam keadaan mentah. Aja tanasui tabbagiang, isunnakang ya bagian mamata. Iya ko akika, pura pinasu nappa ya bagian. Aja takkeda, siladda siatu nasi, tania urusatta iya tu. Iya. Jadi, aja tanasi, tapi tabageni to, misalnya makkeda, siaga je ulolongeng iya, makkuye. Tatimbangi dagingnge, iya ko 1 kilo, talai 3 kilo. Tapassalai 3 kilo, tapassalai 3 kilo. Iyaro 3 kilo talai, iyanaro tanre untuk keluargata, weddingngi pabbenni. Kecuali ko tu kampongnge de nasiaga tau makkaroba, na de gaga mega tau de nanre daging, de nawedding pabbenni itu. Mesti ya bagian supaya semua orang menikmati. Tapi ya ko mega mui tau makkaroba, de namarigaga tataro. Engka lalo tau makkaroba 2 taung de nacappu daging karobana. Apa monro freezer i. Nabung ya ga. Iya, jadi ini penting sampaikan ya. Nah, iyaro. Kemudian, biasa uruntu to ye. Engka makkeda, yang penting puraki makkaroba. Biasa engka uruntu tau penjelasan makkoro, yang penting pura makkaroba. Bettuanganna yang penting pura, namo cicami seumur hidup, de napahang itu. Naseng anakku si matu, baineku si, ya purana, de nakko. Kurban itu setiap tahun. Dan yang mampu, iya mau mampu, ya ko de namampu. Ke biasa mampu. Iya nangka pappelo, nappeloi dua buku. Kalasi mi tu ko de nakkaroba. Nappeloi dua buku siesso. Ya. Iya. Kan mega makkoro. Maka dareke. Itu. Nasa deje gadui padahal kadina ko bange. Akkarobaki, usahakan inangka karobata. Iyaro de namampu makkaroba, kaka tau metto de namampu. Pura yakkarobanni okko nabitta. Nabi itu berkorban untuk umat yang tidak mampu. Nabitta maggere bembe, dua nagere, ciddi untuk alena sibawa keluargana, ciddi nagererangi untuk umatna de namampu makkaroba. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh berat terasa Rasulullah itu tidak ingin melihat kita menderita. Sininna umatna de namampu makkaroba itu Nabi sudah kurbankan. Ya, aja na masara nyawata, tapegaiwi salawat tellokko nabitta. Iya. Pura nakkaroban nabitta, iyaro de namampu, Pak. Engka tonga tu tau kasi de namampu. Tapi saya sampaikan, ini penting saya sampaikan, tapi jangan diambil dasar hukum, tapi penting sekali. Iya ko de tulle maggere sapi, siddi messangi siddi, tamaki tujuh bagian, iya ko de tulle bembe telli, tapi sekarang kayaknya bembe lebih masuli ne sapinge siddi di, siddi bagian. Apa-apa juta ko bembe lebih madenni mopa. Weh, sessa pole ka mita bembe damu amma. Maka soli tapi 7 juta. Dakowe. Na maka denni, jadi iya ko saping, tama siddi bagian, iya ko de tulle bembe, iya ko de tulle bembe e, yang penting engka aga-aga tagere, mappaddaraki demi mendekatkan diri kepada Allah. Tapi itu bukan syariat kurban. Tania syariat kurban, ah? Tapi sebagai taqarruban ilallah, untuk mendekatkan diri. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iya ko de mulle na bembe e, manu e tona. Magai, yang penting engka tagere okkoro sebagai mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tania syariat kurban. Walaupun engka pendapat, palabai. Ina tu tomatoatta riolo nase, iya ko iti mi, iti na jolo. Ko manila mi na mappunnai manila mi, apa iya ko wettu de mulle gerei manilamu. Namo bembe ko engka de to mugerei. Ko makeddi memang ko, ko manu, maladda pa ko sapi. Tega makkiro. Jaji makkeda lati memang ni iyaro tauwe salama mabiccu mopi waramparanna. Iya ko ikhlasi kan kanuna, "Man lam yashkur qalilan, falam yashkur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko ceddei, maladda pa ko megai. Wih, meni tette 10. Hah? Tesiana tamissa. Ah, tama pas masuk. Pas masuk waktu Isya ini. Engka kami makkutana. Aku tengah memang ni. De to gaga. Ah, iyaro de gaga lakkainna, Idi na makkaroba asatta nappa tapaccio keluargata, anakta kongka. Iya, dena mariga aja na almarhum tapatama idina. Taniakang, iya, iyaro dega lakkai na jandai. Hah? Bisa, bisa. Ikutkan anak-anak kita. Tapaccio anakta. Jadi asatta tapatama, niatkan untuk makkeda karobaku untuk aleku, istri, aga, anak-anakku dan anak-anakku. Tama, tama tu insyaallah. Jadi tapaccio anakta. Ndak masalah. Kita kan makkeda, wah, harus galak ya, tidak. Tidak mesti. Ko deni gaga makkoro, asatta na tapatama. Bahkan engka tau panrita makkeda, "Wa dipatama lakkai iyaro mate. Kurban ini untukku, suamiku almarhum dan anak-anakku," itu boleh. Silakan. Iya. Jadi itu sidie aga senna, sidie nama, wedding 10 tau tama. Yang penting dia tetap pumanengi. Iya, karobae untuk aleku, yanu, yanu, yanu. Ah, ndak boleh. Cukup ikutkan saja. Yasengi fardu, sunnah kifayah. Ah, sunnah kifayah mani nalolongeng alena. Sunnah maccio istilahna. Gugur i kedudukan sunnahnya karena kita yang menggugurkan. Nah, iya. Jadi makkiro kedudukanna. Yasengi sunnah kifayah. Ya ko sunnah ainiyah memang kita. Makanya suami ketika hidup asenna tama itu melaksanakan dengan sunnah ainiyah. Istri dan anak-anaknya masuk sunnah kifayah. Maccio diwakilkan. Iya. Jadi, deto nagaga? Kamu paga? Kesedding, pakutana tama di. Iyaronna, aga senna? Makkeda wedding. Ah, engka pakutana tama makkeda, bangkai ya. Kasapinna napiara, matei, nangka tau melli. Tatanaiwi ero melliangngi. Kapere ga? Kapere ga iyaro melliangngi? Iya ko kapere, tanaiwi, kenri melo na ba ame nagoreng. Iya ko memang panreangngi bale, silahkan. Panreangngi olokolo, silahkan. Tapi iya ko makkeda mebbalu, iya ko padangkangngi mebbalu, jangan. Karena itu akan berimbas kepada orang akan makan bangkai. Tatanggu mana tu dosana? Nasaba idi nonroi pole ponna. Itu bahaya. Kami akan makkoro. Termasuk majjalang petti na pala bawi. Biasa to kata, majjalang petti pala bawi. Iyaro bawi na balui, iya ko bawi balu cocok moi. Apa ko misalnya tatore melli, non muslim yang mengambilkan nanre, kan untuk alena boleh. Ko bawi, tapi assele penjualanna pekkoni. Nasa yellianni bakoro, tapi matariwai rinu. Iya ko engka sapi makkoro atau olokolo tamate, namelo melli tauwe, mesti perjalasi. Iya ko makkeda meloi untuk balui, jangan. Talemmai daripada mendatangkan kemudaratan. Iya ko mancaji nyonyangi, siaga kana pabbalu basso nappa tettama manrei Muhammadar Rasulullah. Pasti tanaiki inannu maneng matu niga mabbalu. Tapi ako makkeda memang mappanreangngi olokolo, bara'na melo miccincangi, nappa nasu, nappanreangngi bale ceppi. Kan biasa begitu ada sekarang itu. Itu boleh. Nasaba bangkai untuk dimakan hewan. Tapi iya ko tau, oh jangan. Kecuali non muslim. Nasaba engka tu palaba ye di selleng, engka aturanna. Tidak boleh memakan makanan yang seperti itu, bangkai yang disembelih bukan nama Allah. Makanya kemarin di Jepang, mega iyaro pendatangnge pole Indonesia, naseng sapimmo, cocok ni sapi, tapi de ni gere la salama. De ni gere. Tidak disembelih, masalah. Dengar ya. Jadi aja to makkeda sapimmu itu yang bahaya. Itu ampai salama memang iko idi namelli manu, nappa idi gere, nappa tanasu salama i. Daripada itu aga senna fried chicken, aga senna ayam geprek. Iya tu. De wattengi manre tapi atika ki anu masalah kamma, de kammana manessa. Iyo ko idi na. Jangan biasakan makan, mengambil sesuatu nasaba mega makkokkoe gara-gara ekonomi, nasa tania to idi. Itu yang bahaya. Iya, pangka pabbalu ayam potong, aja no podangi asenna. Biasa tanai, makkadaka de toro biasa nengka, de toro nengka mate, nasa sale pakkutanata. Tapi biasa nasa ngakkadaki siaga mate. Tapi biasa nasa de na mungkin de mate Pak Ustaz. Makanya nasa kongka pabbalu ayam potong kecelakaan, jara salama. Na tuli mabbalaki, Pak, iya ko matengngaki mati manue, mapellai. Tolleppa nasa manrei bolo pajolo, apa mapella iyaro manue sitanra-tanra. Nekongka mate, tassikota 10 mate, na 10 kota berarti 100. Manessa de, namo aja takkada sarona, namo modalana de to nadapi, aga napi igorengi. Iyappengi menre, matu pini balu. Pa engka mato malai. Laigere matoje naseng, tapi igere mate. Bettuanna mate memani nappa igere. Ah, hati-hati ki. Iya. Na pabbalu ayam potong na ya podanga. De mu podangi asenna. Maddemoi matu. Iya. Iya. Hati-hati ki ya. Jadi iyaro idi ibu-ibu e ko loki pasae, usahakangi makanja, makanja. Iya ko bale ka de na marigaga. Pak de to iya ko bale namo bangkai na yanre to, iyami kolo-kolo makoro manu bahaya. Iya ko bale ka de na marigaga. Iya tu ampai namo tu darana gana ko iya tu agana senne jantunna te na bale ko mai. De na marigaga. Iya tu bale. Apa iya keni igere to pa bale manrase ko to manre lure-lure ega pa igere. Na labe ade cek de to na igere bale. Itu iya keni igere to pa Muhammad Rasulullah. Nappatta na dodongi maggere lure-lure. Iya de to. Iya sapingnge mi manu e, na iya nanu makkero harus diperhatikan. Iya. Jadi iya ko loki melli empa ko pasae, aja tale gampanganna makkeda, iya banna magampang de, manre kaki bangkai. Oh, bahaya ladde. Loki tassuro gere inappa cinampa motu najamai, cinampa. Iya. Itu penting ladde usampaikan. Nasaba dini rissa. Engka toje makkokkoe nage nakompai. Nawerrungngi. Ka biasa tanaika, pabbalu akkoro. Nasamagi je anakku ya, Pak Ustaz, makko mani bate pengajari, na maka je keddo. Maka je naseng keddo tikkui lautangai. Kami je tu masalah. Iya. Ternyata pabbalu akkoro, anu makalasi-lasi. De nulle nanre wija-wija, de nulle madeceng. Termasuk namo tu poleki melli manu, tabissaiwi, namacella mopi waena, tapatamai pabbumbu, najisi maneng iya tu. Najisi maneng. Jadi iyaro ko mabbissa manuki, tapakengi saringang, natterru wae enno, darana mitti layawa, mapaccing piaro, nappa tatari pabbumbu, nappa tawette. Na deni jaming okko tu pajjama ayam geprek e, makko tu betena jama. Aja memang tersinggung gini Pak Geprek e. Lau paringerangi me, napa siaga tabalu he. Yako 10 tau, 5 tau manre siddi manu, lima tau nri pertanggungjawabanna matu sori monri. Itu luar biasa, Pak. Hati-hati. Ini nama gampang tu jama-jamangnge. Makanya Islam itu betul-betul harus dipahami. Iya. Okko rumah tangga e makkoto, melliki manu, melliki daging, mesti ko ibissai, patterui waena, no, idandangi jolo, natterru waena. Mapaccing piaro, nappa tatadi pabbumbu. Iya kokku ibakoro e tabissai, nangka mopa waena koro yawa warnana, warna dara mopa, depa namacinnong, nappa tatadi pabbumbu, tagarui, sininna iya tu manu e siddi bakoro, mancaji najisi maneng. Namo igere, karena masih ada najisnya. Tapahanni? Manrasa ibu-ibu e. Iya, deto nagaga. Deto nagaga di. Oh iya. Iya ko terakhir penutup. Iya ko onna makkadaka, iya ko melo gere sapingnge, tangkamo, tangkamo, tettongi okkoro yolona. Jadi kita baca itu kan, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, kemudian illodongi, tillaui, ko napalenna ni pisona ni melo digerei, illodongi, Pong. Tapalamperi sungakku, tasempoiang adalle'ku, naweddingnga makkaroba toppeang. Itu doa pappalampe sunga narekko melo'i maggere tau. Gere kurban. Insya Allah, wedding tadapi toppeang tu makkaroba. Minta itu. Ya, ko melo'i igere, pa mega to tu to ko melo'i igere, nasa gere ni. Mabbage pita nangka tau kunru to iya tu. Gitu. Usahakan ya. Iya. Itu penting saya sampaikan untuk diambil manfaatnya. Ipakkegunai, nasaba depa nammitti darana ko tana itu, de nadapi tana, nalettu nappalanna itu. Makkeda engka toje tau ini juga, engka toje tau makkaroba Pak Ustaz, de gaga nala, na bagaimana mi de namarigaga. Tapi ako makkeda de nawedding yanre, itu keliru. Magi nengka yala sepertiga, siperempat tellu. Nasaba iya tu siddi karoba, ibage tagenne 10 asselena. Genne 10 saping iya tu. Pa makkeda Puang Allah Taala, iya ko molenga cidi wale ko 10, berarti ko maggere sapingi siddi 10 saping angkane tu. Nakapitu ki okko ri laleng. Tapassu ni gare ro pitue. Tennang kamu patellu monroe, makanya sepertiga. Makitu. Jadi engka metto bagi atau ko tu engka hadiata. Nah, iya, kira, saya kira, iya no pangolongangi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Itu nengka pakutana di, selesai di. Oh iya, sudah tadi yang anu. Oh iya, iyaro na pajjamai aja na paggenna rua. Pada mi paggere, aja lalo talengi daging mamata. Kedudukannya sebagai paggere. Maka dalengi tawana paggere itu diharamkan. De nawedding tu malolong. Tapi wedding yale daging sebagai hadiah atau sebagai sedekah. Demi nawedding makkeda saro gerena, karena itu upah. Tapahang ya? Aja mo tamasele di paggere, nasadena tu kata mate. Engka to tu to nasettalengi paggere ulunna, maka to riawa ya tu mana ka ulunna memolengi. Aja tania ulunna tawana, daging makanja aja talengi Pu Imang. Namakanja-kanja saddanna mancaji imang. Iya, iya tu. Aja na iyaro makkeda iya ko passidakka makanja tu ko makanja e. Au ko alena gererangi. De namarigaga, de mi nawedding makkeda upa penyembelihan. Kecuali engka sepakat ki ko pakkamajae, makkeda 2 juta 20 sebbu misalna. Iyaro 20 sebbu untuk panitia dan prosesi pelaksanaan kurban. De namarigaga, okkoro yaleng upah, itu boleh. Tapi upahnya itu istilahnya tania makkeda gesaro gerena, tapi itu untuk panitia kurban, penyelenggara. Wedding, pa engka to makko tu. Nasang anu bawani koro, palebbi bani 20 sebbu. Engka makko tu. Iyana ripake pengurus melli kompe-kompe, melliangang anu takko tu napake makkaroba, ko tu ko makkaroba matu teh. Silahkan. Tapi harus dikasih tahu, makkeda iya tambahanna akko gunana. Nah, itu. Saya kira iyanaro pangolongangi, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.